Tere õhtust! Käes on teisipäev, 29. august. Te vaatate Tallinna uudiseid. Vaatame üle, mida põnevat tänasel päeval meile pakkuda on. Koolitarvete hinnad on aastaga kallinenud ligi 20%. Tallinn tuleb siin kohal appi ja maksab kooliaasta alguse toetust. Politsei juhib tähelepanu, et kooliõpilased on maakodudest taas linnadesse jõudnud ning tänavatel on liikumas varasemast enam kergliiklejaid ja lapsi. Ettevaatust liiklemisel ning rohkem arvestamist, viisakust kaasliiklejatega. Need videopildid, mida te ka kindlasti kaamera taustal näete, on muret tekitavad, kus tõesti elektritõuksid panevad ise ennast ohtu ja panevad ka kaasliiklejaid ohku. Kooliaasta algus toob peredele kaasa suuri väljaminekuid. Esimesse klassi minema õpilase koolitarbed on värske uuringu järgi meie e-poodidest võimalik kõige soodsamalt kätte saada 21,66 euroga. Eelmisel aastal oli see summa 20% võrra väiksem, ehk 17,82 eurot. Summa ei ole suur, ent kui lisada nimekirjaga lapse spordiriided, koolivorm ja koolikott, siis võib väljaminek küündida 100 eurodeni. Ma vaatasin ühelt Tallinna koolikodulehelt välja pika nimekirja asjadest, mida on tarvis õpilasel, kes läheb esimesse klassi. Siin on kõik alates õpilaspäevikust lõpetades vahetus jalanõudega. Minu eesmärk on vaadata soodsamaid hindu siin kaupluses kõik need asjad välja otsida ning saada aru, kui palju see kõik maksma läheb. Minul läheb see kõik kokku maksma 142 eurot ja 58 senti. Muidugi värvipintslid või seljakott võivad lapsel juba ka kodus olemas olla. Siiski on ports asju näiteks vihikud, mis tuleb igal juhul uued osta. Neile asjadele kulub värske Swedbanki e-poodide uuringu järgi kõige soodsamaid kaupu valides kokku umbes 22 eurot. Aga kui laps tahab näiteks ägedamat pinalit või hoopiskõn vaja talle soetada kirjutuslaud, siis läheb asi kallimaks. Kindlasti vaadata ka kasutatud asju, et näiteks koolikoti ostmisel järelturul on see täiesti uue või vähe kasutatud koti, et need on palju soodsamad kui osta täiesti uut. Teine asi on see, et anda lapsele mingi näiteks kolm valikut, et sa oled selle innapiiri juba välja valinud ja annad talle valida, et sellise innaga saad pinalit valida. Kahtlemata parim kokkuhoiu nipp siin kohal on ranitsa toetus. Seda saavad kõik Tallinnas elavad perekonnad iga esimesse kuni 12. Klassi mineva õpilase kohta. Toetuse suurus sõltub sellest, mitmendasse klassi laps läheb. Esimese klassi puhul on see 320 eurot ja alates teisest klassist saavad vanemad siis 75 eurot kooli aasta alguks ja kui laps on täisealine, läheb siis gümnaasiumi, saab ta ise taodelda ja oma kontole siis seda toetust. Lisaks saavad seda toetust ka kutsekoolid õpilased. Toetus on ühekordne ning taotlusi saab esitada 13. septembrist kuni 30. novembrini Tallinna iseteeninduskeskkonnas. Jätkame liiklusteemadel. Kas liikluseeskirja tuleks täiendada või viia sisse vastav seaduse muudatus, et kõikidelt elektritõuksid ja juhtidelt nõutaks juhi luba? Järgnevast loost näeme, kui ohtlikult võivad mõned tõuksijuhid liigelda, seades ohtu nii enda kui kaasliiklejate elu. Õnnelik õnnetus juhtus 6. juuli õhtul kell 7:30 Tallinnas Pärnamäe teel Mähe Aedlinna bussi peatuses. Kui elektritõuksiga kihutanud noormees sõitis otsa bussist väljunud lapsele ja põgenes. Kokkupõrke tagajärjel sai tüdruk viga ning kiirabi toimetas ta haiglasse. Pärast politsei üleskutset avalikkusele andis noormees end ise üles. Tüdrukul suuri vigastusi polnud ja ta pääses koju. Kergliikuri juhil peab olema juhi luba, kui ta on 10-15 aastane, nii nagu jalgratturilgi. Vanematel juba nii-öelda täiskasvanutel võiks ju mõistus peas olla, et arvestame kõigiga, sest ega kergliikur, kui ta teeb liiklusõnnetuse autoga näiteks, siis ta saab viga.
See on kõigile nagu selge enam vähem. Aga kui ta jalakäijaga, ega ta saab ka ju viga. Need videopildid, mida te ka kindlasti kaamera taustal näete, on muret tekitavad, kus tõesti elektritõuksid panevad ise ennast ohtu ja panevad ka kaas liiklejaid ohtu. Politsei tuletab kooliaasta eel meelde, et alla 16-aastane tõukerattajuht peab kandma kiivrit ning tohib sõita tõuksil üksi. Sõiduteed on ohutum ületada tõuksilt maha tulles. Jalakäijate läheduses tuleb tõukerattajuhil sõita nendega samal kiirusel. Need juhtumid on aga salvestatud Vabaduse väljaku ühistranspordi peatuses. Uus peatuse kergliikuri tee lahendus vajab aga harjumist, sest bussi sisenejad ja bussist väljujad võivad kokku põrgata kergliikuriga. Miks siis selline lahendus? Tegemist on bussioote paviljoniga, mis on autoriõigustega kaitstud ja siin ei ole võimalik ratta teed viia niinimetud bussioote paviljoni tagant läbi. Ideaalis ongi nii, et ratta tee läheb bussioote paviljoni tagant ilma ristumata jalakäijatega. Nii nagu seal Inglise College ees. Nii nagu Inglise College ees tuleb. Toidu raiskamine on suur probleem kogu maailmas. Et selle vastu natukenegi võidelda, on Tallinna linna paigaldatud nüüdseks juba 3 toidukappi. Viimane ja kõige uuem asub Lasnamäe linnaosa valitsuse hoone kõrval, kust on võimalik iga päev saada sooja toitu. Maailma toiduorganisatsiooni andmetel läheb igal aastal umbes kolmandik ehk cirka 1,3 miljardit tonni inimtoiduks toodetud toidust kaduma või raisku. Lisaks suurtele majanduslikele kahjudele põhjustavad toidujäätmed tõsiseid keskkonnamõjusid. Selle vähendamiseks on loodud lahendused. Foodloop siis opereerib Tallinnas 3 toidujagamiskappi ja nende abil on siis alates eelmise aasta märtsist päästetud 42 000 tonni toitu. Ja see on siis toit, mis oleks muidu läinud äraviskamisele ja mis siis tänu meie tegevusele on siis jaotatud ümber inimestele. Tavaliselt meil kapis ongi hommikut ja on suhteliselt vähe asju, nagu ma ütlesin, et enamik kaupa tuleb õhtul, aga ka tegelikult päeva ajal üha rohkem asju liigub, et siin aasta tagasi, kui ma alles tegevust alustasin, siis meil ei olnud päeva ajal kapis mitte midagi. Ja see on siis selline parim enne toidu osa, kus on siis puuaad ja köögiviljad ja kõik siuke toit, mis ei nõua eri temperatuuri ja selle kõrval on meil siis külmik, mis on hetkel tühi. Jah, mis on hetkel tühi, aga siia lähevad siis kõik tooted, mis nõuavad säilitamist eri temperatuuril. On nüüd teada, et Eestis täna ja iga aastaselt visatakse ära 84 000 tonni toidujäätmeid, millest suur osa tegelikult on kõlblik kasutamiseks. Tasuta toidukoppi saab kasutada pärast esmakordset avamist 5 korral ja selle kasutamine on lihtne. Selleks, et kappi kasutada, pead sa registreerima kasutajaks meie veebilehel www.foodloop.ee. Ja pärast registreerimust saad sa siis ka kappi ukse koodi, millega sa kappi saad avada. Ja siis esimesed 5 korda saab kappi kasutada tasuta. Kui see teenus, mida pakume inimestele meeldib, siis peab maksma kuutasu, mis alates 1. septembrist on 10 eurot. Samuti saavad kõik toidukapi kasutajad esmaspäevast pühapäevani ja alates kella veerand 6 õhtul soojatoitu. Soojatoitu jagatakse Lasnamäe linnaosa valitsuse hoone juures toidukapi kõrval kuni toidu lõppemiseni. Tallinna lapsevanemad, kelle lapsed käivad lasteaias, on vabastatud lasteaia kohatasust alates pere teisest lapsest. Alates selle aasta 1. jaanuarist on kohatasu toetuse, taotlemise ja saamise õigus vanemal, kes on rahvastikuregistri järgi sisse kirjutatud Tallinna linna vähemalt taotlemisele eelnenud aasta 31. detsembrist. Lisaks vabastatakse vanemad alates pere teisest lapsest kohatasu maksmisest täielikult, kui sissetulek esimese pereliikme kohta on väiksem töötasu alammäärast. Ja iga järgmise pereliikme kohta kuni 579,99 eurot kuus. Toetuse saamiseks peab nii vanema kui lapse elukoht olema Tallinnas samal aadressil. Pealinna rahval on põhjust minna uudistama Tartu maanteele asuvad Paale kvartalit. Ajalooline paberivabriku piirkond on muutunud kaasaegseks ja hubaseks ajaveetmiskohaks. Kohvikute, restoranide ja kunstigaleriide kõrval pakub Paale võimalusi ka kontoritööks. Endise paberivabriku piirkond on tänaseks loodud hästi läbimõeldud linnaruum, kuhu oodatakse uudistama kõiki pealinlasi.
Kui me räägime tänapäevastest kontoritest, siis ma võin öelda julgelt ja siiralt, et siin leiab kontoreid, mis on inimesele väga sõbralik ja kollektiivile väga sõbralik ja kutsub meid pärast koronaaega ikkagi tagasi kontoritesse, sest paratamatult me ju teame, et ülioluline on täna, et kollektiiv ikkagi oleks koos ja see ühtne tunne on see, mis viib ikkagi karjääris ja ettevõtte tasandil edasi. Ja tegelikuses nii ongi, et kui sa tahad natukene aega maha võtta, võidki tulla siia Fale parki, võtta oma arvuti kaasa või kuulata linnulaulu, see on teie enda valik. Need koostöötamise kohad, kus inimesed saavad kodust välja tulla, eks ole, töötada distantsilt tegelikult, et ei pea kaugele töökohta sõitma, see on ju väga positiivne ka liikluse jaoks. Tallinna ummikutes istuvad inimesed igal juhul rõõmustavad selle üle, kui mõni inimene on seal ummikus auto võrra vähem, eks ole, nii et muidugi on see väga tore. Kui aga tuleviku suunas mõelda, siis on asjaosalistel plaani võetud veelgi suuremad projektid. Järgmisena on meil plaanis püstitada üks täiesti puitkonstruktsioonidel kõrghoone, mis on siis esimene omataoline Eestis. Ja ühtlasi renoveerime ka Fale katlamaja, mis saab olema üks hästi omanäolise sisearhitektuuriga büroone. Ja rajame ka esimese tornhoone siis siia kvartali tagumisele poolele. Põhja-Tallinnas on aedasid ja rohelust sedavõrd palju, et põhjust on korraldada kaunimate koduhoovide konkurss. Seda ka sellel suvel tehti ning meie käisime uudistamas, millised on siis Põhja-Tallinna kõige kaunimad aiad. Linnas pole just tavapärane, et kortermajade ümbrus ilupeenartega ehitud on, kuid Ankru tänav 11 korrusmaja esine torkab oma õitemerega kaugelt silma. Hoov võitis tänavu korraldatud Põhja-Tallinna koduhoovide konkurssi korteriühistute kategoorias. Kogu selle ilu loomise hing on lillearmastaja ja kollektsionäär Olga, kes ise jääb tagasihoidlikuks. Olga alustas sellega. Ostis endale mingid seemned, hakkas kasvatama mingid sellised ilusad liilikesed. Hakkas istuma panna. Tuli Svetlana välja. Oi, Olga, kui ilus sul on siin. Kõik midagi teevad, kasvatavad midagi. Ühistu esimees Edgar on viiekordse maja eest viimased aastakümned hoolt kandnud nii, nagu see oleks tema enda maja. Suures osas tänu temale on siin elukeskkond hubane ja kutsub. Mingid virmad me ei võtnud. Kõik, mis on tehtud, millest te näete, siin kõik on elanike kättega tehtud. Et minu poolt oli nii palju ainult, et ma need piirded ossin. Teine kord pisut mulda, taimed, mis veel seal oli, nendele oli vaja. Ja ongi kõik ülejäänud on nende tüdrukute töö. Põhja-Tallinnas on eramaja aedu vähe. Selles kategoorias sai rahva lemmikuks Sirbi tänaval asuv hoov. Kahjuks tänavale küll see ilu ei paista, ent meil õnnestus sellesse lopsakasse linna aeda sisse piiluda. Aja omanik Leelole on lilledega toimetamine puhas rõõm. Õppinud ta seda pole, kõik sünnib töökäigus. Eks ma siis mängin nendega täna siia. Võib-olla järgmine kevad vaatan, et issand jumal, no kes selle siia istutas. Et jälle ringi ja see ongi nagu Kopli karneval. Ja muidugi need kõrred, mida ma võingi jääda vaatama. Loodetavasti innustab Põhja-Tallinna koduhoovide konkurs linlasi oma hoove kaunistama ning teisigi asumeid oma elanike aiatööd märkama ja tunnustama. Kes ootab veel suvesooja, siis seda homseks ka lubatakse, kuid püsib ka äikese oht. Vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Tuul pöördub idakaarde, puhudes 3-6 meetrit sekundis ja sooja on 12-14 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, hooti sajab vihma, on äikest ja sadu võib olla tugev. Õhutemperatuur jääb 21 ja 24 soojakraadi vahele. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab hoo vihma, ööhakul on võimalik ka äike. Õhusooja on 17-19 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, puhub edele ja lääne tuul 3-8 meetrit sekundis ja sooja on 19-20 kraadi. Reede öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur jääb 12 ja 14 kraadi vahele. Reedel tuleb pilves selgimistega ilm, ajuti sajab vihma, puhub idakaare tuul 2-7 meetrit sekundis ja sooja tuleb reedel 17-19 kraadi. Sellised olid tänased Tallinna uudised. Kõiki meie uudislugusid saab järel vaadata aadressil pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme kell 18.15 ikka TV3. Head õhtut!